To, Kobi Solia, Sondra Kato Red Kabetom et Sondare non Patakonokoyo. Chers auditeurs de partout le monde, nous vous saluons à l'heure ci, bonjour ou bonsoir, ça dépendra de l'heure que vous nous recevez. Merci beaucoup pour vos commentaires, vos questions que vous mentionnez et vos partages. Et je rappelle, ceux qui ne se sont pas encore abonnés, veuillez vous abonner pour ne pas rater toujours les surprises. Parce que toujours, je vous promets que à chaque séance, c'est quelque chose de très surprenant. Oui. Aujourd'hui, nous allons parler de la tradition. La tradition dans la langue kabyè. Un jeune kabyè a quoi comme rite à faire ou tradition à faire? Si nous prenons une jeune fille ou un jeune garçon, nous allons voir quelles sont les traditions qu'il a à accomplir. Bien-aimé, aujourd'hui, c'est quelque chose de très spécial, mais permettez-moi d'aller en kabyè parce que je sais que la grande partie, nous maîtrisons maintenant un peu le kabyè, donc nous allons évoluer dans la langue, c'est-à-dire dans notre langue qui est notre objectif d'aujourd'hui ou de cet numéro. Merci beaucoup. Ekobi soli asondrio don blin red kabe de sonziyo. E yerpa red bele boya abal boa wombio. Sonzanze kewen sakalake. Nloloba abal bo sonzanze nurses a pues ze monyo mandene marang. Pues ze malaka mambiale ne sonzanze ya nlolo halbo sonzanze pues nyoz nyandene ndrangse lak nyembelene. To kobi solia. Te chakana rioden bolbol el monto so mbaba te mata bayla mende mayo ken ko yoyo hay eche mendene enyo bu debe yo ne emamire ne tata sanse mongongo bu wayo eda ko ne na kai ko ne eda na kai long yoyo le pawi eche edene emayire ne alwato ndo chong no ro sezo le eche mederon ete ne la ro huro ne papa pali royo yo ne kosong na ba we na pa royo mende ndemese orwe mende commentaire wada mende tom katasto da manda tos commentaire e kwa ni kwem anse da bo to se commentaire kabita bo don tom katasto da e we no kosong wana be e besa na orwe tom katasto da ka se tukus mero pete da de basa ne ba halbo kabi ba wombio sonzon sanan se ke wenna ba halbo wombi ke ven sonzen pro ke da kabida. Je disais que la jeune fille kabyè n'a pas assez de tradition ou bien de rite à faire. Il n'y a que un seul, c'est le rite Akpema. Mandon si yol red kabe bele wombi e ben sonzen pro akpendre ke rezam na red kabe halbia. Alwa tondo lolo nyamba halba le bas nyande nyonso kokom na kadaba ponze hunu loro ya seze mondong hun pokwa bonze hunu loro pokwa base na seze ponze nele mbio ya mende kijang dal boyo do seze nanu nutsu pokwa bol nanu nana se ya humbio na seze padaba ngala kadaba se bekbeze ke nerdem nyodon brese. Halba ombe ke ven sonzon pro akpendere ke razam na reda halbia. Eh to. So itisayo. Taka sa ta so ta tasa da ebe be akpendo. Eh. So itisa chenu tepe ka katona ta tasa da yere pa pa abalbo nlolo ba abalbo. Sonzon sanan se ke wenna. Eh ele role pense hena papa se sonzon se labo. Alwa tondo ta ka pense nanu nana sa le pomuna se papa se sonze labo. Eh ne pa abalbo wombe sonzon se pues se pa na ke labo. Eh la comme ça c'est efato efato pa na e pa pum monjo sana pa ka la comme ça c'est bubio e kpel kamto. Eh mo ko so mene e to sam to te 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 eh pa ka la comme ça c'est efato papa se na. Eh et je disais que le jeune garçon Kabyè n'a pas seulement qu'un seul rite comme la jeune fille, mais lui, il y a plusieurs. Et ça prend du temps, des années avant de finir. Et le tout premier, c'est Evala. Quand tu as un jeune garçon, le premier rite que tu lui fais, c'est Evala. Mais à partir de 18 ans en allant, que cela commence, ça peut retarder, aller jusqu'à 20 ans. Ce n'est pas mal, ça dépendra de la famille dans laquelle ou les conditions qui sont tout autour. Lorsque nous allons rentrer en détail de comment ça se fait, vous allez comprendre pourquoi parfois ça peut tarder, aller à 20 ans, parfois même ça peut reculer jusqu'à 16 ans. Oui. Eh mon don ce que vi sole e falto pa bazana e potos abalboyo. Pense na tso kaloke. Potos nya efubule nlu pense na tso. Pense na tso ngoko wele tenembiola mpesa sanga yo leo e ngul nsase. E sanga to wele e plakam se pelang lembe hai ka bala pum ne mente plakam se pataka plakam se mbole ke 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 alwa tondo ne se nge sanga yo nsase le tenembiole ndaba se peleng le bumbiole mbese kondo lembio e se teta kabe da le mbese kondo le bumbio kasa sonso kuyem se lembio nja su susa ta lembio ya nja ko susa biyo alwa tondo peleng waile e tenembiole kasa na nhu le alwa tondo nlab nyon humeng tenembiole ngba susa biyo le. Eh, chers auditeurs, comme je le disais tantôt, après les Evala, et les Evala, ça dure 3 ans quand on fait un jeûne, on lui fait l'initiation à Evala, il doit lutter 3 ans successifs ou consécutifs. Et après les 3 ans, il va faire cette tradition qu'on appelle Sangaïn. Il va faire Sangaïn, et après juste les Sangaïn, on va voir qu'on va lui faire le Kondona, il va devenir Kondo, il va faire War. Et c'est après War maintenant, il y a la toute dernière partie qui te permet de rentrer parmi les âgés. Et cette rite consiste à te raser la tête. Et c'est ça qu'on appelle, quand tu fais ça, tu deviens écolo. En pays Kabyè, quand tu es écolo, tu as fini les traditions ou bien les rites, tu as accompli ta mission dans la tradition. Donc, merci beaucoup. Nous allons nous arrêter ici aujourd'hui et je vous promets que nous allons rentrer en détail. Nous allons prendre Akpema, Evala, Sangaïn, Kondona et ainsi de suite pour détailler. Si Dieu le veut bien, si Dieu nous accorde la vie, et je sais qu'il va nous accorder cela pour que nous puissions aller de l'avant. Alors, je nous invite à danser encore un peu sur cet rythme et je vous rappelle, partagez, abonnez-vous, likez, mettez vos commentaires. J'attends toutes vos questions tout autour de nos thèmes ou de nos sujets. Et je profite de l'occasion pour saluer mes grands-pères, Monsieur Takota ou l'autre grand-père qui est Monsieur Katale. Si vous m'écoutez, mes salutations. Aujourd'hui, ce n'est pas un clip de salutations. Je sais que je ferai un clip pour les saluer. Donc, entre parenthèses, vous tous, je vous salue. Votre petit-fils, Achato Odawalo, dit Benjamin, ou encore mon nom de calendrier en Kabyè, c'est Manda Hewa. Bien-aimés, dansons encore un peu sur cette rythme de Kondana. Ah.